צאלט מען דף י' עמוד א', גופא. ס'איז די לעצטע פון די medium ברייטע שורות. ס'איז נאר דא איין medium ברייטע שורה, אויף די שורה שטייט גופא. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן רבי חנא זכריה עליו השלום, די מאן די חודש לכ' sponsor רבי נחום ברויער לכבוד התורה ולומדיה, די אייבערשטער זאל בזכות התורה זאל מגין זיין אויף אים און די גאנצע משפחה. גופא, האבן מיר געלערנט. ערים הללו, די following ערי מקלט, אין עושין אותן, לא טירין קטנים, נישט קיין פיצי דערפלעך, ולא כרכים גדולים, נישט קיין באמבאסטישע גרויסע שטעט, אלא נאר וואס דען, עיירות בינוניות in between. ואין מושיבין אותן אלא במקום מים, עס דארף אלעמאל זיין דארטן וואסער, ואם אין שם מים, רופט די plumber, מביאין להם מים, האט מען געברענגט דורך pipes, דורך tunnels, figure it out, so מען try ט צו protect ן די שוגג ער זאל נישט דארפן ארויסגיין, זאל נישט האבן קיין שום תירוץ ארויסצוגיין. ואין מושיבין אותן אלא במקום שווקים, נאר לעבן די market פלעצער ווי עס איז דא צו קויפן עסן, ואין מושיבין אותן אלא במקום אכלוסין, ס'זאל זיין אנדערע שטעטלעך וואס זאלן protect ן די גואל הדם זאל נישט קענען קומען מיט א קליינע army און איבערנעמען די גאנצע ערי מקלט און הרג'נען די שוגג. נתמעטו אוכלוסיהן, טאמער זעט מען אז suddenly די יושבים move ן אוועק, מוסיפין עליהן, לייגט מען צו נאך מענטשן זאלן קומען וואוינען. טאמער, כ'ווייס נישט, טאמער ס'איז נישטא קיין מענטשן, געב אויס free vouchers, נייע vouchers פאר Section 8 and watch it fill up very quickly. נתמעטו דיריהן, טאמער ס'האט זיך אויסגעליידיגט די חברה פון ערי מקלט, מביאין להן כהנים לוויים וישראלים, מיוחסים דארטן, היות זיי האבן די מידת רחמנות, עט נישט זיין קיין שופכי דמים דארטן, אויך זיי גייען נישט איבערגעבן פאר די גואל הדם די הורג בשגגה, מ'וועט אים protect ן. ואין מוכרין בהן לא כלי זין, מ'פארקויפט נישט דארטן קיין guns, ולא כלי מצודה און נישט קיין traps פאר חיות, ווייל די אלע זאכן גייט אריינקומען, ער גייט אריינברענגן כלי זין, אזוי וועט מען אים קענען כאפן, אבער ער זאל נישט האבן easy, דער גואל זאל נישט האבן קיין easy access צו קיין weapons, דברי ר' נחמיה. וחכמים מתירין ניין מען האט נישט מורא אז מען וועט פארקויפן דארטן כלי זין, די main זאך איז ער זאל זיך נישט דארטן אריינקומען און הרג'נען. ושווין, סיי ר' נחמיה און די חכמים זענען מודה, שאין פורסין בתוכן מצודות דארט אליינס לייגט מען נישט אויס קיין traps, ואין מפשילין לתוכן חבלים מ'האט נישט געפלעכט דארטן די שטריק, כדי שלא תהא רגל גואל הדם מצויה שם ער זאל נישט האבן קיין reason דארטן אריינצוקומען אין שטאט, ווייל די אלע מלאכות מאכט אז מענטשן זאלן קומען, דאס איז געווען די די necessities וואס מענטשן האבן געדארפט האבן צו לעבן, האבן מורא אז דער גואל הדם וועט זיך טרעפן א תירוץ אריינצוקומען און ער וועט אים הרג'נען, און נאך א זאך, די אלע מענטשן וואס זענען busy מיט traps usually carry weapons as well. זיי usually האבן א gun וואס ווי זיי מסדר צו זיין די חיות, ממילא האט מען מורא אז דער גואל הדם וועט אנקומען און ער וועט הרג'נען. אמר רבי יצחק, מאי קרא, וואס איז די מקור צו דעם אז מען דארף צושטעלן צו די רוצח whatever ער דארף האבן, וואסער, צו טרינקען, צו עסן, שטייט אין פסוק ונסע לאחת מן הערים האלה וחי, ער זאל אנטלויפן דארטן און קענען לעבן, עבד ליה מידי דתיהוי ליה חיותא, טו וואס מען קען ער זאל קענען לעבן, whatever ער דארף האבן צום לעבן זאל ער האבן. תנא האבן געלערנט אין א ברייתא, תלמיד שגלה, א תלמיד וואס איז נעבעך געווארן א הורג בשגגה און ער דארף אנטלויפן, מגלין רבו עמו, דארף מען מיטנעמען זיין רבי, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק וחי, עבד ליה מידי דתיהוי ליה חיותא טו אים וואס ער דארף האבן, היות א תלמיד קען נישט לעבן אן קיין אן זיין רבי וואס לערנט אים תורה, אויב אזוי דארף דער רבי מיטגיין. דער רמב ם שרייבט, חיי בעלי חכמה, די לעבן פון די תורה'דיגע מענטשן, ומבקשיה, די וואס זוכן די תורה, בלא תלמוד תורה, כמיתה חשובים, ס'איז גערעכנט אזוי ווי טויט, ממילא דארף וחי בהם, ער דארף וחי, ער דארף לעבן, מוז מיטשיקן די רבי. דער ריטבא שרייבט, אז דאס איז אפילו אויב ס'איז שוין דא א ישיבה אין די עיר מקלט. אבער א תלמיד לערנט די בעסטע ביי זיין רבי that he clicked with דארף ער אים האבן, אויב אזוי דארף די רבי מיטגיין אפילו ס'דא א established כולל, נישט קיין חילוק די רבי גייט דארפן מיטקומען. אמר רבי זעירא מכאן פון דא לערנט מען ארויס א just א good advice, שלא ישנה אדם לתלמיד שאינו הגון, be careful וועם דו נעמסט אלס א תלמיד ווייל טאמער נישט you might up end up אין א trailer דארט אין א עיר מקלט. די סאטמאר רב האט געפרעגט פארוואס ביי די ד' בנים רעכנט מען אויס חכם, רשע, תם, ושאינו יודע לשאול, לכאורה וואלט געפאסט מער די הפך פון רשע וואלט געדארפט זיין צדיק, ווי קומט אריין די חכם? די equals, די opposite, די pros און די cons, וואלט געדארפט זיין מער רשע און צדיק. זאגט ער, דער וואס די, זאגט ער אז דער וואס איז equal צו די רשע, ער וויל זיך מתגבר זיין, די די parallel צו די רשע, יא ער גייט זיך שלאגן מיט די רשע, ער וויל זיך מתגבר זיין ער זאל זיך נישט ווערן נאכגעשלעפט נאך די רשע, איז נישט גענוג צו זיין א צדיק אליינס. די רשע גייט לוחם זיין against אים מיט יעדע סארט שפיצל, מיט יעדע סארט שקר, מיט יעדע סארט פאלשקייט, אזוי ווי לבן הארמי האט געטון, עשרת מונים וואס זאגט רשי אז צען מאל צען, יא לבן האט דארטן פארדרייט, יעקב איז געווען א גרויסער צדיק, אבער לבן האט פארדרייט, ווען נישט זיין חכמה וואלט ער נישט געקענט בלייבן שטיין, נאר וואס דען, דער תמימות'דיגער מענטש זאל נישט טראכטן, אה, listen ער גייט האלטן, איך וועל נישט נתפעל ווערן, איך וועל מיך האלטן שטארק, פאר דעם פעלט אויס פאר דער צדיק זאל זיין נישט נאר א צדיק, נאר ער דארף נאך זיין א חכם אויך. ער זאל קענען דערקענען די דריידלעך פון די חשבונות פון די רשע, און ממילא דורך דעם וועט ער זיך קענען protect ן, פאר דעם כאפט אן די בעל הגדה א רשע מיט א חכם, נישט קיין רשע מיט א צדיק. אמר רבי יוחנן, הרב שגלה, א רבי וואס איז אנטלאפן, וואס מען האט פארטריבן, מגלין ישיבתו, און מען דארף מיטנעמען זיין ישיבה, ווייל די רבי אן די ישיבה וועט נישט האבן קיין לעבן, אויב אזוי דארף מען מיטשיקן די גאנצע ישיבה. פרעגט מרא איני, איז דען ריכטיג אז די רב וואס גייט אין גלות, די רב וואס איז געהארגעט בשוגג גייט אין גלות? והא אמר רבי יוחנן, מנין לדברי תורה שהן קולטין, they protect, זיי באשיצן יעדע שלעכטע זאך, no matter what, שנאמר ווייל שטייט אין פסוק לגבי די ערי מקלט וואס משה האט אפגעשיידט, את בצר במדבר וגומר, כתיב בתריה שטייט גלייך נאכדעם, וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל. היות ס'שטייט נאנט איינס לעבן צווייטן לערן איך ארויס אז די תורה איז אויך א עיר מקלט, it's gonna protect, אויב אזוי פארוואס קען צוקומען צו א פאל אז די רבי זאל דארפן גיין אין גלות, לכאורה די תורה מגינא ומצלת, זאגט די גמרא לא קשיא ס'איז נישט קיין קשיא, הא דאס די מאמר פון רבי יוחנן אז די תורה איז קולט רעדט זיך בעידנא דעסיק בה, ווען די תורה ווען ער לערנט תורה דעמאלס protect עס טאקע, אבער הא די ברייתא וואס זאגט אז די רבי דארף גיין אין גלות בעידנא דלא עסיק בה בשעת ער לערנט נישט איז עס נישט protect עס נישט, ממילא דארף די גואל הדם דעמאלס גיין אין גלות. Now even though ס'שטייט אין סוטה אז די תורה איז מגינא אויף די מענטש אפילו בשעה שאינו עוסק בה, זאגט זאגט די ערוך לנר ס'דא א חילוק צווישן מגינא און קולט, two different levels. תורה טאקע איז מגינא סיי טאמער דו לערנסט סיי טאמער דו לערנסט נישט, אבער בשעת דו לערנסט איז עס literally קולט, it protects you, it it surrounds you with a buffer zone, מ'קען נישט צוקומען צו קיין שלעכטס, אבער דאס איז נאר בשעת'ן לערנען, אבער נישט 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 נאכדעם. אין other words די תורה בעידן דלא עסיק בה איז קען protect ן פון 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 זאכן פון באמבעס כ'ווייס פון זאכן פון טבע פון מאורעות הזמן אבער היות די גואל הדם האט א זכות בעצם מן התורה צו הרג'ן he has rights די תורה האט אים געגעבן רשות אויב אזוי אויף דעם גייט עס נישט העלפן נאר בשעת ער לערנט בשעת ער לערנט גייט עס אבער protect ן אפילו פון דעם as well. ווי בוי איז סיימע אויב דו זאלסט זאגן א צווייטע תירוץ. יא יא יא, מ'גייט באלד רעדן וועגן דוד המלך. מאי קולטן, וואס מיינט אז די תורה איז קולטן? ממלאך המוות, די protection פון א natural death. אבער די תורה גייט נישט protect ן פון איינער וואס קומט מיט א בחירה און וועלן גיין הרג'נען. כי הא דרב חסדא הוה יתיב וגריס בבי רב. רב חסדא איז געזעצן און געלערנט אין בית מדרש, ולא הוה קא יכיל שליחא דמלאכא דמיתא למיקרב לגביה, די מלאך מוות האט נישט געקענט צוקומען אים הרג'נען, דלא הוה שתיק פומיה מגירסא האט נישט אויפגעהערט פאר קיין second. סליק ויתיב אארזא דבי רב האט ער זיך אוועקגעזעצט אינדרויסן אין חצר אויף א גרויסע ארז בוים, א גרויסע טענענבוים, פקע ארזא, ער האט cracked די בוים אין half, ס'האט געמאכט א massive noise, ושתיק, ער האט געסטאפט פאר א second, ויכול און אזוי האט ער אים געקענט געווינען. האט יעצט אונזער טייערער חבר ר' יששכר וועבער געפרעגט א באמבע קשיא, די גמרא זאגט אין שבת דף ל' עמוד ב', א similar story ביי דוד המלך, right, דוד המלך האט אויך זיך protected און ער האט געמאכט א noise און אזוי איז ער נפטר געווארן. So די ערוך לנר זאגט אז די גמרא האט נישט געברענגט די מעשה דא ווייל ער וויל דיר ווייזן אז די תורה איז מגינא ממלאך המוות אפילו ווען דער לערנט דער וואס לערנט נישט ווייסט נישט בכלל אז ער איז אין א מצב פון סכנה. די מעשה דא פון רב חסדא ער האט בכלל נישט געוואוסט אז מלאך המוות זוכט אים. דוד המלך האט געוואוסט he's on the on the. האט מורא געהאט ער גייט קומען, fine, but he was on the, ער איז געווען זיבעציג יאר אלט, ער האט געוואוסט זיין צייט קומט שוין אן, האט ער זיך געטרייט צו protect ן, היות דוד המלך האט געוואוסט ס'איז שוין נגזר געווארן עליו צו שטארבן, האט ער אינזין געהאט אז די תורה זאל אים protect ן, אבער דעם וואס האט אים געסנאפט, דא ברענגט ער א גרעסערע חידוש, אפילו ער האט נישט געוואוסט בכלל אז ער איז אין א מצב פון סכנה, האט די תורה אים אויך protected ביז ער האט געסטאפט. אמר רב תנחום בר חנילאי מפני מה זכה ראובן להימנות בהצלה תחילה, פארוואס איז ראובן זוכה געווען די ערשטע שטאט וואס מ'רעכנט אויס בצר איז געווען די חלק פון ראובן, פארוואס איז דאס די ערשטע וואס מ'רעכנט אויס אלס צו ראטעווען, מפני שהוא פתח בהצלה תחילה, ער איז די ערשטע וואס האט געבעטן צו ראטעווען די ברידער, ווען די ברידערס האבן געוואלט הרג'נען יוסף, שנאמר וישמע ראובן ויצילהו מידם, so he was proactive אין הצלה, איז ער שוין געווען א coordinator שפעטער אויך, ער האט באקומען די ערשטע שטאט צו זיין protected, somebody perked up, דרש רב שמלוה, מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק, אז יבדיל משה שלש שערים מעברי הירדן מזרחה שמש, וואס האט וואס עפעס רעדט מען דא וועגן מזרחה שמש, וואס ברענגט מען אריין מזרחה שמש? אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, הזרח שמש לרוצחים, דורך דעם וואס זיי צושטעלן whatever זיי דארפן האבן אין גלות, עלן זיי האבן א, זיי וועלן אויפשיינען, די זון וועט אויפשיינען פאר זיי, so די אלע זאכן וואס מען דארף צושטעלן, וואסער, א חברותא, א מגיד שיעור, whatever ער דארף האבן זאל זיין דארטן. איכא דאמרי, אמר לו הזרחת שמש לרוצחים, מיט דעם וואס דו האסט צוגעשטעלט די ערי מקלט האסטו געטון וואס זיי דארפן האבן, you save them. קומט אויס לויט די ערשטע וועג איז עס א request, שטעל זיי צו whatever זיי דארפן האבן, לויט די צווייטע וועג איז עס א שכוח, א thank you, שכוח משה פאר צושטעלן whatever זיי דארפן האבן. דרש רב סימאי, מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק אוהב כסף לא ישבע כסף ומי אוהב והמון לא שביעו, so פשוט אויף אוהב כסף לא ישבע כסף, famous ווארט פון רבי יענקל מילער, בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא לי הכסף ולי הזהב, מיד ענו ישראל אני לדודי ודודי לי. But דאס איז similar, it's אוהב כסף לא ישבע כסף, דער וואס דער וואס האט ליב געלט, אני לדודי ודודי לי. ומי אוהב והמון לא שביעו, אוהב כסף לא ישבע כסף, איינער וואס האט ליב מצוות, וויפיל מצוות ער גייט נאר טון גייט נישט ווערן זאט. ווער איז דאס? Who is that referring to? זה משה רבינו, שהיה יודע שאין שלש ערים שבעבר הירדן קולטות, ער האט געוואוסט אז זיינע שטעט גייען נישט קולט זיין, עד שלא נבחרו שלש בארץ כנען. ואמר האט ער געזאגט, מיט דעם אלעם, איך ווייס ס'גייט נישט חל זיין, but I still want, כ'וויל האבן, I wanna have my fingerprints on it. מצוה שבאה לידי אקיימנה, איך גיי טון, מ'האט מיך געגעבן א מצוה, איך גיי עס גלייך טון, אפילו איך ווייס ס'גייט נישט חל זיין יעצט. יעצט, ס'גייט נאך נעמען כ'ווייס נישט ווי לאנג ביז יהושע גייט צוטיילן ארץ ישראל ערשט דעמאלס, not a problem, איך גיי עס נאך אלץ טון. מי אוהב בהמון לא תבואה, למי נאה ללמד בהמון, וועם איז ריכטיג ער זאל דרש'נען ברבים, מי שכל תביעה שלו, איינער וואס איז בקי במקרא ובמשנה, ער קען אלע די גאנצע תורה, ער פאסט אז ער זאל זיין א מגיד שיעור. והיינו דאמר רבי אלעזר, איך בין זיך סומך אויף רבי אויף רבי דוד שמואל. מאי דכתיב, מי ימלא גבורות השם, ווער איז ווער איז פאסט ער זאל זאגן גבורות השם, ישמיע כל תהילתו, למי נאה למלא גבורות השם, מי שיכול להשמיע כל תהילתו, דער וואס קען די גאנצע תורה, אים פאסט צו זיין א מגיד שיעור. ורבנן ואיתימא רבה בר מרי אמר מי אוהב בהמון לא תבואה, דאס מיינט אזוי, כל האוהב בהמון, איינער וואס האט ליב תלמידי חכמים, וואס זיי האבן אסאך תורה, דער תלמיד חכם האט אסאך תורה, לא תבואה, עט ער זוכה זיין אז זיינע קינדער זאלן זיין תלמידי חכמים, לא תבואה, ער גייט האבן א ברכה, א שכר פאר דעם, היות די תורה גייט צוריק קומען צו אים און צו זיינע קינדער, אזוי ווי שטייט אין שבת, דף כג עמוד ב', האי מאן דרחים רבנן, הויא ליה בנין רבנן, איינער וואס האט ליב א תלמיד חכם, עט זוכה זיין אז זיינע קינדער זאלן זיין תלמידי חכמים. דער מהרש"א דארט אין שבת פרעגט, פארוואס האט מען געבענטשט ער זאל האבן קינדער תלמידי חכמים? וואס בענטשט אים נישט אליינס? ער אליינס זאל זיין א תלמיד חכם? וואס גייסטו צו די next generation? Why skip him? זאל ער אליינס ווערן א תלמיד חכם? זאגט דער מהרש"א אז א מענטש וואס האט ליב א תלמיד חכם, מוז זיין ער איז א סימן אז ער אליינס איז שוין א תלמיד חכם, ס'איז נישט מעגליך במציאות פאר עם הארץ ליב צו האבן א תלמיד חכם, so he's protected, ער איז שוין א תלמיד חכם, אויף דעם געבט די גמרא א עקסטער ברכה נישט נאר ער אליינס, נאר דורך דעם וואס ער גייט ווייזן אז ער האט ליב א תלמיד חכם, גייט ער באקומען נאך א ברכה אז זיינע קינדער גייען זיין תלמידי חכמים. נאר בעצם חוץ פון א סגולה, איז א פראקטישע זאך, א קינד זעט ווי די טאטע איז מחשיב א תלמיד חכם, ער איז מחשיב די תורה, automatically וויל ער טון וואס דער טאטע האט ליב, גייט ער אליינס וועלן זיין א תלמיד חכם. ס'דא א בעל דרשן, הייסט רבי שלמה האפמאן, פון די היינטיגע בעלי דרשנים, זאגט אז ס'געווען א קינד אין א תלמוד תורה, א חסידישע תלמוד תורה, ער האט געהערט די מעשה אליינס פון די מנהל, זאגט ער אז ביי לימודי קודש האט די קינד בכלל נישט מצליח געווען, ביי ענגליש האט ער זייער שטארק מצליח געווען, usually it's exactly the opposite, די רוב חסידישע קינדער זענען מער מצליח ביי לימודי קודש ווי ביי לימודי חול, so אונז האמיר דא די English principal אפשר וועט ער קענען האבן א צווייטע מהלך וויאזוי מסביר צו זיין, על כל פנים האט נישט געוואוסט וואס גייט פאר, so די מנהל האט געשמועסט מיט די קינד, און ס'איז ארויסגעקומען אז ער האט עטליכע ברידערס וואס זענען גרויסע תלמידי חכמים, איינער פון זיי, זאגט ער משה, זיי רופט משה, ער האט מורא'דיג מצליח געווען אין ביזנעס, so די גאנצע משפחה און אלע ברידערס רעדן מיט אים עצות, advice, מען שמועסט זיך דורך מיט אים, און יעדער איינער איז אים מורא'דיג מחשיב, so איך האב מורא'דיג מקנא געווען דער ברודער משה מער פון אלע אנדערע ברידערס, האב איך געפרעגט מיין ברודער ווי אזוי קען מען, וויאזוי וויאזוי קען איך אנקומען צו אנקומען ווי ער איז אנגעקומען, ער האט קודם דארפסטו וויסן וויאזוי צו spell ן, וויאזוי צו טון math, so זיי careful אויסהערן ביי ענגליש, זאגט ער פארדעם האט ער אריינגעלייגט ראשו ורובו מצליח צו זיין אין דעם, זיין dream האט אים געשטופט ווייטער, און וואס זעהן מיר פון דעם? וואס ווען א קינד זעהט וואס די עלטערן וואס די עלטערע מענטשן זענען מחשיב, automatically וויל ער צוקומען צו דעם אויך, ממש ווי די מהרש"א האט געזאגט, עס מחשיב זיין די תלמיד חכם, automatically וועלן די קינדער וועלן זיין אזוי ווי דיר, און וועלן זיין אזוי ווי וואס דו האסט זיי, וואס דו ווייזט חשיבות. יהבו רבנן עינייהו ברבא בריה דרבה האבן די חכמים געקוקט אויף די אויף די זון פון רבה, אויף וואס רבה האט מורא'דיג מחשיב געווען תלמידי חכמים און ער האט זוכה געווען אין דעם זכות אז ער האט געהאט קינדער תלמידי חכמים as well. סימן אשר ללמוד רבינא ללמד. רב אשי אמר, כל האוהב ללמוד בהמון, איינער וואס האט ליב צו לערנען מיט עטליכע חברים, לא תביאו, גייט ער צוקומען צו אסאך תורה, ווייל דווקא איינער וואס לערנט מיט א חבורה, קען מצליח זיין זייער שטארק מיט זיין לערנען. והיינו דאמר רבי יוסי ברבי חנינא מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק חרב על הבדים ונואלו, so על פי פשטות זאגט דער נביא ירמי' אויף א שטראף וואס גייט קומען אויף בבל, ער זאגט אז ס'גייט קומען א שווערד אויף בדי בבל, אויף די כישוף מאכערס וואס זענען דארטן אין בבל, so בדים איז מלשון בדאים, מענטשן וואס זאגן פאלשע זאכן, על פי פשטות מיינט עס ס'גייט קומען א גרויסע עונש, אבער דא דרש'נט מען חרב על צווארי שונאיהם של תלמידי חכמים, ס'זאל קומען א שווערד אויף די שונאים פון תלמידי חכמים, ס'איז א לשון סגי נהור, ס'מיינט really די תלמידי חכמים, שיושבין ועוסקין בתורה בד בבד זיי לערנען אליינס אן קיין תלמידי חכמים, ולא עוד, אלא שמטפשין, זיי לערנען אליינס מאכן זיי טעותים און קיינער קען זיי נישט protect ן לערנט די מהרש"א, לערנסט מיט א חבר גייט ער דיך challenge ען, גייסטו צוקומען צו די אמת'ע פשט. וויאזוי ווייסט מען דאס? ווייל כתיב הכא שטייט דא לגבי דער וואס לערנט אליינס ונואלו. כתיב התם ווען אהרן האט געבעטן מחילה פון משה אויף דעם וואס ער האט גערעדט מיט מרים דארט לשון הרע, אשר נואלנו אונז האבן זיך געפירט אויף א וועג פון טיפשות, איז ווייטער א לשון פון טיפשות, זעהן מיר אז די ווארט נואלו מיינט טיפשות, ולא עוד אלא שחוטאין, זיי קענען חס ושלום מתיר זיין א זאך וואס דארף זיין אסור, מטהר זיין א זאך וואס דארף זיין טמא, ווייל ווען you don't give a give and take מיט א חבר, פאלט מען דורך און מען פסק'נט נישט ריכטיג, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ואשר חטאנו. ואיבעית אימא מ'קען עס ארויסלערנען מהכא אז נואלו איז מרמז אויף טיפשות וואס ברענגט צו עבירה, ווייל שטייט אין פסוק נואלו שרי צוען, ניסי זיי האבן זיך איבערגערעדט שרי נוף, היות דער וויל ער געווען א נאר איז ער צוגעקומען צו צו עבירה, דער טיפשות ברענגט צו אז מען זאל זינדיגען זאל מען mistake טוהן עבירות. אשר נואלו רעדט זיך ביי אהרן און מרים? אשר נואלו ואשר חטאנו, ניין? דאס איז I don't know, ס'איז א מיט מיט דאס. challenge מיך דא אזוי ברבים אויף א recorded line אזוי אזוי fix מיך דא fixing מיר יא נא יעצט איז שוין too late יעצט דארף מען עס fix ן סתם זעהן. ס'איז perfect. יאמר אהרן אל משה בי השם אל נא תשת עלינו חטאת אשר לא יעלני ואשר חטאנו. יעצט האט ער די מעשה פון מרים? כ'מיין אזוי, אזוי לערנט Rabbi ArtScroll פשט, יא. ס'דא וואס זאגן אז די בד בבד איז נאר א פראבלעם ווען מ'לערנט מיט א רעגולער גמרא, מ'לערנט מיט ArtScroll you don't go wrong, און so דו ווילסט יעצט prove ן אז, דו ווילסט יעצט prove ן אז ArtScroll איז not good enough, כ'האב געלערנט מיט רבי דוד שמואל אויך, אזוי האב איך פארשטאנען, I don't know. רבינא אמר, כל האוהב ללמד בהמון, איינער וואס האט ליב צו לערנען מיט תלמידים, לא יטביעו ער אליינס גייט ווערן קלוג, ווייל די תלמידים גייען אים challenge ן און פרעגן קשיות, עט דער רבי eventually פארשטיין בעסער. והיינו דאמר רבי, רבי יהודה האט, הנשיא האט געזאגט, רבינו הקדוש הרבה תורה למדתי מרבותי, ומחברי יותר מער פון מיינע רעביס, ומתלמידי יותר מכולן, ווייל they challenge the most ממילא שאפט ער זיך אויס. אמר רבי שמעון בן לוי, מאי דכתיב עומדות היו רגלינו בשעריך ירושלים, מי גרם לרגלינו שיעמדו למלחמה, ווער האט געגעבן די כח צו גיין אין מלחמה און מנצח זיין, שערי ירושלים, שהיו עוסקים בתורה, זכות פון לימוד התורה האט מען מצליח געווען און מנצח געווען די מלחמה. ואמר רבי יהושע בן לוי, מאי דכתיב שיר המעלות לדוד שמחתי באומרים לי בית השם נלך, אמר דוד לפני הקדוש ברוך הוא רבונו של עולם, שמעתי בני אדם, כ'האב געהערט פון מענטשן רעדן שהיו אומרים, מתי ימות זקן זה ויבא שלמה בנו ויבנה בית הבחירה ונעלה לרגל, אונז ווייסט מען אז די אייבערשטער האט געזאגט פאר דוד המלך ער גייט נישט זוכה זיין צו בויען די בית המקדש, מיר דארפן ווארטן פאר שלמה המלך, אויב אזוי האבן זיי געזאגט לאמיר שוין, זאל ער שוין גיין, זאל שוין דוד גיין און שלמה המלך וועט איבערנעמען וועט מען שוין קענען בויען די בית המקדש. ושמחתי און כ'האב מיך געפרייט אז זיי ווילן דיך דינען, I was, even though איך האב געוואוסט זיי ווילן מיין טויט, אבער האב איך מיך געפרייט ווייל זיי ווילן דינען די אייבערשטער, אמר לו הקדוש ברוך הוא, believe me, כי טוב יום בחצריך מאלף, טוב לי יום אחד שאתה עוסק בתורה לפני, imagine וואס די פסוק זאגט דא, איך בין פרייליך איין טאג וואס דו לערנסט תורה, מאלף עולות שעתיד שלמה בנך להקריב לפני על גבי מזבח, מער פון טויזנט קרבנות וואס שלמה גייט ברענגען אויפן מזבח, וואלט איך מיך מער פריי איך מיך מער פון איין טאג פון דיין לערנען. דער חפץ חיים האט געזאגט א הייליג ווארט, א פחד פון א ווארט, ער זאגט, מען זאגט אין די הגדה, אילו נתן לנו את התורה, ווען דער אייבערשטער וואלט אונז געגעבן די תורה ולא הכניסנו לארץ ישראל, דיינו וואלט עס געווען גענוג. יא, ער געבט אונז נישט די תורה, נאר ברענגט, ווען ער נעמט אונז אריין אין ארץ, ווען ער געבט אונז די תורה און נעמט אונז נישט אריין אין ארץ ישראל, וואלט מען, וואלט עס געווען גענוג. אבער, אין other words, ס'איז שייך פאר כלל ישראל צו בלייבן לעבן אפילו אין גלות אויב מען האט די תורה. אבער פארקערט, אילו הכניסנו לארץ ישראל ולא נתן לנו את התורה, דאס שטייט נישט. שטייט נישט מען האט געקענט אריינגיין אין ארץ ישראל אן די תורה, פארוואס? ווייל אן קיין תורה איז נישט מעגליך צו בלייבן שטיין, נישט קיין חילוק אין ארץ ישראל, נישט קיין חילוק אין חוץ לארץ, אן תורה איז גארנישט, און דא זעט מען די מעלה, ס'איז ווערט מער פון טויזנט קרבנות ווען מען לערנט תורה אזוי ווי עס דארף צו זיין איז ווערט מער פון אלעס. געשטאנען ווייטער אין די משנה, ומכוונות להם דרכים וכו', תניא האבן מיר געלערנט אין א ברייתא, רבי אליעזר בן יעקב אומר, מקלט היה כתוב על פרשת דרכים י' עמוד ב', ס'איז געשטאנען די ווערטער מקלט, direction פאר די escape route, כדי שיכיר הרוצח ויפנה לשם, מען זאל וויסן וואו ס'איז, און ער זאל אנקומען צו ערי מקלט ער זאל קענען קומען גרינגערהייט, אמר רב כהנא מאי קרא ווי זעט מען דאס אין פסוק, ווייל שטייט אין פסוק תכין לך הדרך מיינט עשה לך הכנה לדרך, מאך א הכנה זאלסט קענען טרעפן די וועג זייער גרינג, do whatever you can זאלסט נישט דארפן stop ן פרעגן directions, מען זאל וויסן exactly ווי צו גיין זאלסט נישט אויסזען אזוי ווי פרעה אין pajamas אין middle of the night. רב חמא בר חנינא פתח לה פיתחא להאי פרשתא מהכא, אפילו ווען ער האט אנגעהויבן דרש'נען וועגן די ענין פון ערי מקלט, האט אנגעהויבן די דרשה פון די רוצח בשוגג האט ער געזאגט די פסוק, טוב וישר השם על כן יורה חטאים בדרך, די תורה זאגט אן פאר די, גרייט דיך צו וועגן, גרייט צו וועגן פאר ערי מקלט צו ראטעווען די רוצח בשוגג, דאס איז די חטאים פון די גואל הדם. now imagine, אם לחטאים יורה, אויב אונז האבן א מצוה, א חיוב, צו ווייזן די וועג פאר די רשעים, צו די וואס האט געטון א עבירה, די וואס האט געהארגעט בשוגג, we should do whatever we can to save him, קל וחומר לצדיקים, וויפיל אז עס גייט protect ן די צדיקים, צו געראטעוועט ווערן, מען זאל נישט נכשל ווערן פון קיין מכשולות. רבי שמעון בן לקיש פתח לה פיתחא להאי פרשתא מהכא געדרשנט ער האט אנגעהויבן די דרשה האט אנגעהויבן מיט די פסוק ואשר לא צדה ער האט נישט געפאנגען די הרוג ער האט נישט אינזין געהאט אים צו הרג'נען והאלקים אנה לידו די אייבערשטער האט געמאכט by mistake ס'האט זיך פונקט געמאכט אז ער האט געהארגעט by mistake וגומר לכאורה קען מען פרעגן גייט די אייבערשטער דען צוברענגען א תקלה פאר א מענטש כאשר יאמר משל הקדמוני אויף דעם איז די תירוץ אזוי ווי די תורה זאגט די תורה וואס די אייבערשטער האט געגעבן מרשעים יצא רשע וגומר ווי האט די אייבערשטער דאס געזאגט, והאלקים אנה לידו גיי איך דרש'נען במה הכתוב מדבר, וואס מ'האט פריער געשמועסט משני בני אדם שהרגו, צוויי מענטשן וואס האבן געהארגעט את הנפש, אחד הרג בשוגג ואחד הרג במזיד, לזה אין עדים ולזה אין עדים, סיי די שוגג סיי די מזיד ביידע האבן נישט קיין עדים, ממילא no punishment was delivered. און נתן הקדוש ברוך הוא מזמינן לפונדק אחד, די אייבערשטער גייט מאכן זאלן ביידע אנקומען צו די זעלבע האטעל, זה שהרג במזיד יושב תחת הסולם ער זיצט אונטער די לייטער, וזה שהרג בשוגג יורד בסולם קומט אראפ ונופל עליו און ער פאלט אויף אים והורגו, זה שהרג במזיד נהרג גייט באקומען זיין עונש, וזה שהרג בשוגג גולה גייט אנקומען אין גלות, דאס מיינט והאלקים אנה לידו, דער אייבערשטער האט געמאכט אז ס'זאל זיין מרשעים יצא רשע, אז דער רוצח איז ארויסגעקומען, ער האט שוין געהארגעט איינמאל, אבער ער איז נישט געגאנגען אין גלות, פארדעם האט דער אייבערשטער געמאכט ער זאל הרג'נען נאכאמאל מיט עדים און אזוי וועט ער יעצט דארפן גיין אין גלות. אמר רבה בר רב הונא אמר רב הונא ואמרי לה אמר רב הונא אמר רבי אלעזר, מן התורה מן הנביאים מן הכתובים לערן איך ארויס אז בדרך שאדם רוצה לילך בה מוליכין אותו. מן התורה ווי לערן איך עס ארויס? דכתיב שטייט אין פסוק ווען בלעם הרשע האט געוואלט גיין מיט די שרי מואב און מדין צו שעלטן כלל ישראל האט קודם די אייבערשטער געזאגט לא תלך עמהם דאס איז פסוק י ב. שכתיב, א פאר פסוקים שפעטער, פסוק כ', שטייט אז ווען דער אייבערשטער האט געזען אז בלעם וויל גיין מיט זיי האט ער געזאגט, קום לך אתם, okay גיי ahead, go ahead, קענסט זיי join ען. זעהט מען אז דער אייבערשטער האט זיי מתיר געווען, פארוואס? ווייל ער האט געוואלט, בדרך שאדם רוצה לילך, מוליכין אותו. מן הנביאים לערן איך עס ארויס, דכתיב שטייט אין פסוק אין ישעיה, אני ה' אלקיך, מלמדך, איך לערן דיך להועיל, זאכן וואס זענען פאר דיין benefit, אבער מיט דעם אלעם, מדריכך בדרך זו תלך, גיי איך דיך ווייזן די וועג וויאזוי דו ווילסט גיין, even though דו ווילסט גיין אויף נישט קיין גוטע וועג, אז דו ווילסט גיין, איך גיי דיך נישט צוריקהאלטן. דאס איז פון נביאים. מן הכתובים לערן איך עס ארויס, דכתיב שטייט אין פסוק אין משלי, אם ללצים אויב א מענטש גייט נאך לצים און ער גייט אין זייערע וועגן, הוא ילץ eventually וועט ער אנקומען אזוי ווי זיי. ולענווים, איינער וואס פירט זיך אויף מיט ערליכע, אויף די ערליכע אופן, בענווה, יתן חן גייט די אייבערשטער העלפן אז ער זאל אויך טרעפן חן בעיני הבריות. so bottom line, די וועג ווי אזוי דו ווילסט גיין, די direction that you choose, that's where you'll end up, אזוי וועסטו אנקומען. אמר רב הונא, רוצח שגלה לעיר מקלט, א רוצח וואס איז אנטלאפן קיין עיר מקלט, ומצאו גואל הדם והרגו, פטור, גייט ער זיין פטור. קסבר ווייל רב הונא האט געהאלטן ולא אין משפט מוות בגואל הדם הוא דכתיב שטייט וועגן די גואל הדם ס'גייט איך דרש'ן די פסוק תכין לך הדרך ס'איז דא א מקלט פארוואס פן ירדוף גואל הדם אחר רוצח והשיגו והכהו נפש ער גייט אים הרג'נען ער האט נישט מורא פון בית דין פארוואס ווייל ולא צו די גואל הדם אין משפט מוות ער איז נישט חייב קיין מיתה אויף הרג'נען אזא סארט זאך אויב אזוי האט ער נישט וואס מורא צו האבן גייט ער קענען הרג'נען די מענטש אפילו עס קומט זיך אים נישט קיין מיתה. מיתיבי איך וועל דיר פרעגן א קשיא פון א ברייתא, אונז האבן געלערנט ולו אין משפט מוות, וועגן וועם רעדט זיך דאס? ברוצח הכתוב מדבר, דער רוצח האט נישט קיין דין מוות, פאר דעם טאר נישט דער גואל הדם אים הרג'נען, ווייל אויב דער גואל הדם גייט אים הרג'נען גייט ער זיין חייב מיתה אין בית דין, ווייל דער לוי, דער original רוצח האט נישט קיין משפט מוות, איז נישט חייב מיתה, נאר וואס דען אויב ער גייט ארויסגיין וועט ער אים הרג'נען, but אויב מען האט אים געהארגעט ווען ער האט נישט געמעגט גייט דער גואל הדם זיין חייב מיתה. so אתה אומר ברוצח אינו אלא בגואל הדם, אזוי ווי רב הונא האט געדרשנט אז וואס דער גואל הדם האט נישט קיין דין מיתה אויב ער גייט הרג'נען די original רוצח, כשהוא אומר שטייט אין פסוק כי לא שונא הוא לו מתמול שלשום, הוי אומר רוצח הכתוב מדבר, די סוף פון פסוק רעדט זיכער וועגן די רוצח, ער קומט אונז זאגן פארוואס איז די רוצח נישט חייב מיתה אין בית דין, אבער די סוף פסוק רעדט זיך וועגן די רוצח, איז מסתבר אז די אנהייב פון די פסוק רעדט זיך אויך אויף אים, נישט אויף די גואל הדם. אויב אזוי, די פסוק קומט נישט פטר'ן די גואל הדם פון מיתה אויב ער גייט יא הרג'ן די רוצח. לכאורה איז דא א סתירה צו רב הונא, רב הונא האט געזאגט מ'רעדט וועגן די גואל הדם. זאגט די גמרא, הוא דאמר, רב הונא לערנט כי האי תנא, וואס אזוי ווי אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, ולו אין משפט מוות בגואל הדם הכתוב מדבר. אויב האט געהארגעט די רוצח בדרכו אויפן וועג צו די עיר מקלט, גייט די גואל הדם נישט זיין חייב מיתה. אתה אומר בגואל הדם הכתוב מדבר אינו אלא ברוצח, כשהוא אומר כי לא שונא לו הוא לו מתמול שלשום, הרי רוצח הוא, מ'שטייט שוין אז די רוצח, רעדט מען שוין וועגן די רוצח, אז מ'דארף אים צוגרייטן א וועג אז מ'זאל אים נישט הרג'ן מתוך שנאה, קומט אויס די תורה האט נישט געדארפט שרייבן אנהייב אז די רוצח איז נישט חייב מיתה, דאס שטייט שוין אין די סוף פון די פסוק, ומה אני מקיים וואס גייסטו דרש'נען ולו אין משפט מוות, בגואל הדם הכתוב מדבר, די פסוק לערנט אונז אז אויב האט די גואל הדם האט געהארגעט די רוצח אויפן וועג צו די עיר מקלט איז ער נישט חייב מיתה, אזוי ווי רב הונא האט געלערנט, so he has backing האט א תנא וואס לערנט אזוי ווי אים. תנן האבן געלערנט אין די משנה, מוסרין לו שני תלמידי חכמים, מען געבט איבער פאר די רוצח צוויי תלמידי חכמים, זיי זאלן מיטגיין מיט אים אויפן וועג צו די עיר מקלט, פארוואס שמא יהרגנו בדרך, מען האט מורא די גואל הדם איז gonna catch up to אים, מען גייט אים וועלן הרג'נען, וידברו אליו, זאלן רעדן צו אים. security, ממש, איך מיין, נישט, נישט, אה, so מאי לאו דמסרי ביה, לכאורה גייען זיי ווארענען דיקטל בר קטלא, זיי גייען זאגן די גואל הדם זאלסט וויסן אויב דו גייסט אים הרג'נען גייט מען דיר הרג'נען. זעהן אז די גואל הדם וואס האט געהארגעט איז חייב מיתה, לכאורה א סתירה צו רב הונא. רב הונא האט דאך יעצט געלערנט אז זיי מעגן אים הרג'נען, right? איז נאר לא אין משפט מוות. זאגט די גמרא לא, כדתניא וידברו אליו תלמידי חכמים גייען רעדן מיט די גואל הדם, sorry? אזוי וואלסטו געוואלט, יא? דברים הראויים לו, אבער זאכן וואס גייען אים בארואיגן, אומרים לו, מ'זאגט אים אל תנהג בו מנהג שופכי דמים, פיר דיך נישט אויף צו אים אזוי ווי איינער וואס האט געהארגעט במזיד, ווייל בשגגה בא מעשה לידו, they try to reason with him, אפשר אלס רעספעקט וואלטן זיי אים אויסגעהערט. ר' מאיר אומר הוא מדבר על ידי עצמו ער רעדט אליינס, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק וזה דבר הרוצח אז דער רוצח אליינס זאל רעדן. אמרו לו האבן די חכמים געזאגט צו ר' מאיר הרבה שליחות עושה, אסאך מאל third party people that are not involved קען אויפטון סאך סאך מער. so זעהן מיר אז די ברייתא, זעהן מיר פון די ברייתא די משנה מיינט נישט צו זאגן תלמידי חכמים האבן געווארנט נאר מען try ט אים איבערצובעטן זאלסט וויסן ס'איז געווען בשוגג again ווייל א third party אז זעהט דער רוצח try ט זיך צו פארענטפערן דו ביסט פסול לעדות, דו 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 האסט געהארגעט, איך וויל דיך נישט אויסהערן, אבער א third party רעדט קען זיין ער וועט עס accept ן אביסל מער. אמר מר האבן געלערנט אין די ברייתא, בשגגה ז די די צוויי תלמידי חכמים האבן געזאגט בשגגה בא מעשה לידו, פרעגט די גמרא פשיטא אוודאי, דאי במזיד בר גלות הוא וואלט ער דען געגאנגען אין גלות, די פאקט אז ער לויפט צו ערי מקלט לכאורה ווייזט אז ער איז א שוגג, אויב אזוי וויאזוי גייט די גואל הדם ווערן איבערגעבעטן פון א זאך וואס ער ווייסט ער איז א שוגג, די פאקט אז ער איז on the way צו די עיר מקלט מיינט ער איז א שוגג. און זאגט די גמרא יא, אז אפילו דער רוצח במזיד גייט אין גלות אזוי ווי מען האט פריער געשמועסט. והתניא, אזוי האט מען טאקע געלערנט אין א ברייתא, רבי יוסי ברבי יהודה אומר בתחילה, originally the gun released, אחד שוגג ואחד מזיד מקדימין לערי מקלט, אזוי ווי שטייט אין פסוק, וכי יהיה איש שונא לרעהו והארב לו וקם עליו והכהו נפש ומת, ונס אל אחת הערים האלה, דער יעדער איינער איז אנטלאפן אפילו דער מזיד איז אויך אנטלאפן, ער האט אים פיינט געהאט, ער איז אנטלאפן, גייט מען אים chase ן, נאר וואס דען, ובית דין שולחין ומביאין אותו משם, מען ברענגט אים צוריק, מי שנתחייב מיתה, ווייל מען האט געהארגעט במזיד הרגוהו האט בית דין געהארגעט, שנאמר ושלחו זקני עירו ולקחו אותו משם, ונתנו אותו ביד גואל הדם ומת און ער איז געשטארבן. יא, ווארט, יא, דער ריטב"א רעדט אז אז ס'רעדט זיך ביי א פאל ווי ער האט געהארגעט, ניין, טאמער ס'איז געווען עדים וואלט בית דין געהארגעט, פארוואס הרג'ט די גואל הדם? אבער ער זאגט דא די גואל הדם גייט הרג'נען, so די ריטב"א לערנט אז ער האט געהארגעט במזיד אבער אן התראה, אדער אדער א שוגג קרוב למזיד, ווייל ביי די ביידע פעלער גייט בית דין נישט הרג'נען, מ'גייט אבער לאזן די גואל הדם הרג'נען, דאס יא. אויב ס'איז געווען proof אז ער האט עס געטון מיט מיט במזיד, נאר ס'איז נישט געווען קיין התראה. די correction buses. דאס איז נאכדעם וואס דאס איז בית דין. בית דין פירט עס אויס יד עין תהיה בו בתחילה. בית דין פסק'נט חייב, בית דין גייט אים אראפשטופן, ווער גייט עס טון? who is the executioner? דאס קען זיין די עדים. נאר מי שלא נתחייב, דער וואס איז נישט מחויב געווארן מיתה אדער גלות, לאמיר זאגן מ'האט אים געטראפן ער איז געווען א regular אונס, פטרוהו he was completely released ער קען אהיים גיין, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, והצילו העדה את הרוצח מיד גואל הדם, מ'גייט זאגן ער איז זכאי, nobody is allowed to touch him. מי שנתחייב גלות, מחזירין אותו למקומו האט מען אים צוריק געלייגט אין ערי מקלט, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק וישיבו אותו העדה אל עיר מקלטו אשר נס שמה, מ'האט אים צוריק געברענגט, פשט איז ער איז שוין דארט געווען פריער. רבי אומר ס'מיינט נישט אז דער רוצח במזיד איז חייב צו גיין אין גלות נאר מעצמן הן גולין, קודם it was a escape route, מ'איז אנטלאפן, literally a hit and run, האבן געשאסן, קודם זענען זיי אנטלאפן, זיי האבן געהאפט, כספירן היים, דער עם הארץ, ווער איז א רוצח עם הארץ, ער האט געטראכט, אחד שוגג ואחד מזיד קולטת, והן אינן יודעין, דער רוצח האט נישט געוואוסט אז בשוגג קולטת, שבשוגג קולטת, במזיד אינן קולטת, היות די במזיד זענען אויך אהינגעלאפן, ממילא האט מען געדארפט האבן תלמידי חכמים ביים מודיע צו זיין דער גואל הדם זאלסט וויסן, דער מענטש האט געהארגעט בשוגג, ער איז נישט קיין מזיד, דו האסט נישט קיין רעכט אים צו הרג'ענען. אמר רבי אלעזר, עיר שריבו רוצחים, אינה קולטת, טאמער איז דא מער רוצחים ווי רעגולער איינוואוינערס, it doesn't protect, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, ודיבר באזני זקני העיר את דבריו ולא שהושוו דבריהן לדבריו, טאמער זיי זענען part פון די gang פון מענטשן וואס ווארטן פאר די כהן גדול צו שטארבן ארויסצוגיין, דאמאלס איז נישט גוט, it's not gonna work, ס'דארף זיין רוב יושבים זאלן זיין נארמאלע מענטשן און זיי לאזן אריין אויכעט די די אלע וואס האבן געהארגעט בשוגג. אז ס'דא דריי פלעצער וואו ס'שטייט אין די תורה אז ס'דארף זיין די ווערט mentioned אין די פסוק זקני העיר. מ'וועט זען דריי מצוות. איז דאס לעכובא, מעכב צו זיין טאמער נישט, די process doesn't work, אדער ליתר שאת, טאמער דו קענסט איז גוט און טאמער נישט איז נישט גוט, איז דא א מחלוקת. ואמר רבי אלעזר, עיר שאין בה זקנים, אינה קולטת, right? אזוי האסטו יעצט געזאגט, פארוואס? דבעינן זקני העיר וליכא, טאמער ס'נישטא קיין זקנים איז די ערי מקלט ארבעט נישט. איתמר, עיר שאין בה זקנים, רבי אמי ורבי אסי. חד אומר קולטת וחד אומר אינה קולטת, למאן דאמר אינה קולטת בעינן זקני העיר וליכא, ס'איז נישטא קיין זקנים, למאן דאמר קולטת אפילו ס'איז נישטא קיין זקנים, מצוה בעלמא לכתחילה זאל זיין זקנים, אבער נישט אז ס'איז מעכב ס'גייט קולט זיין אפילו ס'איז נישטא קיין זקנים. similarly, ועיר שאין בה זקנים רבי אמי ורבי אסי, חד אומר נעשה בה בן סורר ומורה, נישט זאלסט אים נעמען צו א צווייטע שטאט, וכדומה אינו נעשה בן סורר ומורה, ווייל ס'איז נישטא קיין בית דין, אויב אזוי קען דאס נישט געשען. נאר למאן דאמר אינו נעשה בן סורר ומורה בעינן והוציאו אותו אל זקני עירו וליכא זיין שטאט, למאן דאמר נעשה בן סורר ומורה מצוה בעלמא לכתחילה זאל זיין שטאט, טאמער נישט קענסטו גיין צו א בית דין פון א צווייטע שטאט. די דריטע פאל, ועיר שאין בה זקנים רבי אמי ורבי אסי חד אמר מביאה עגלה ערופה, מ'קען ברענגען א עגלה ערופה וחד אמר אינו מביא עגלה ערופה, so למאן דאמר אינו מביא עגלה ערופה בעינן ולקחו זקני העיר ההיא עגלת בקר פון יענע שטאט וליכא, למאן דאמר מביאה עגלה ערופה even though ס'נישטא אין דער שטאט מצוה בעלמא לכתחילה זאל זיין זקנים פון יענע שטאט, אבער טאמער ס'נישטא קיין זקנים קענען די אנדערע מענטשן פון די שטאט עס ברענגען, on that note, א גוטע וואך, א געזונטן זומער, שכוח פאר די וואס האלטן מיט online, שכוח פאר די וואס זענען דא in person, greatly appreciated, א גוטע וואך.